De la Santa Estèla d'Arle 2022. Mon car Andrieu, la Cort d'Amor. De monte ven la Cort d'Amor? La Cort d'Amor es una tradicion medievala, de l'Atge Mejan, monte les poètes, les musicians fasián totjorn d'estambrèus per faire, justament per se faire remarcar per les dònas, per belèu après finir mé de nòças normalas, parce que l'amor es essencial, la cort d'amor. E donc, fau jogar lo mai polit dau monde per assajar la reconquista umana de la frema a travèrs la musica que fèm. E aquò es important, perque es un ideau qu'avèm dins lo jòc floral, lo jòc floral qu'avèm au Felibritge tanben. Cette Cour d'Amour 2022, elle regroupera, comme nous en avons l'habitude pour la Santa Estela félibréenne, l'ensemble des groupes des six maintenances invitées. Et nous accueillons un couple par maintenance. La maintenance d'Aquitaine, la maintenance d'Auvergne, la maintenance de Gascogne au Languedoc, la maintenance du Languedoc-Roussillon, la maintenance du Limousin et la maintenance de Provence. E la Cort d'Amor, lo fau ben dire, au Felibritge, es presidada per la reina dau Felibritge, vos pregam d'aculhir Adeline Bascoles-Beudin, 21enca reina dau Felibritge. Genta reina. Tot aqueli musicians, tot aqueli dançaires venguts per nos rendre un omenatge ben ameritat aquí. E vos laissam durbir, genta reina Adeline, aquela Cort d'Amor 2022. Adishatz a tots, car Paulin, car André, que soi hèra urosa d'estar dab vosautis. E ara, plaça a la dança e als cants, que declari aquesta Cort d'Amor 2022 obèrta. Gramací, cars amics, vos laissam rejónher vòsti grops per fin de posquer començar. Alors, mon car Andrieu, aquest an, avèm un pauc bolegat li causas. D'abòrd, la Cort d'Amor se fai de nuech. Coma aquò fai un pauc mens caud. Coma aquò aurai un moissau. Exactament. Cette Cour d'Amour, elle sera également agrémentée de quelques vidéos dans les écrans derrière nous. Es la modernitat, eh? I avè pas la television, alora. Bon. E aqueste còp, avèm pagat li lums, es per aquò que podèm jogar de nuech. Vaquí. E donc, farem quauquarren d'un pauc diferent, valent a dire que prendrem pas li grops dins l'òrdre alfabetic di mantenenças. Aquò lo disèm per pas aguer de suspresa. E començarem aquela Cort d'Amor emé la mantenença de Lengadòc-Rosselhon. Aquò es una revolucion, eh? E òc, e òc. Alors, per li felibres qu'èran aquí presents i a 85 ans, valent a dire en 1937, monte se debanava la Santa Estela? Capolier? A Besièrs! Lo Capolier a ganhat. Vaquí. Un punt per la chorma dau Capolier. Il faut gagner. La Santa Estela se debanava a Besièrs e es en aquela annada, en 1937, que la Farandole Biterroise Escòla Trencavèl fuguèt fondada e fuguèt creada. Li musicians son en plaça, mon car Andrieu, e dins aquela chorma de la Farandole Biterroise, lo mai important per la musica es lo autbòis. L'autbòis, vertadièrament, es un país d'autbòis, qu'aurè passat sul Ròse, après pròche de Montpelhièr, passèm dins un autre estetic de musica tradicionala. Mai l'autbòis qu'avètz aquí es l'autbòis. Alors, ieu ai totjorn dit lo gralha, mai normalament se ditz l'autbòis, e aqueste autbòis es un autbòis qu'a la remembrança de la fabricacion barròca, valent a dire qu'avètz una bobina aquí. E l'autbòis modèrne qu'avèm en França es coma aquò, s'arrèsta aquí. Es just la pirouette qu'avèm au depart, per de que fau bufar dedins e se bufèm tròp, es fatigant. Mai se regardètz aquel biais de faire, bon, dejà i a de pichòtas claus, mai subretot, çò qu'es important es que les Autrichians an conservat aquela decoracion. E que vos regardatz lo concèrt dau Cap d'An a Viena, e ben, avètz totjorn l'ancien sistèma coma aquò decoratiu. Donc, es una causa remirabla, per çò qu'es una causa que marcha, que s'entend, es aquò qu'avèm sus les joutes, les targas, les targas sétoises, bon, es aquò, aquel instrument. E donc, sabètz que dins l'armada francesa, jamai se jòga lo autboès córrer caminant, parce que es dangerós, parce que i a danger. E ben, eli, nosautres, les Occitans, bon, ben, joguem aquò en marchant. Bravo. Alors, te fau pas manjar l'ancha, fas atencion, bon, fas atencion, bon, fau pas, bon. E totjorn lo tambor, e regardatz que quora passatz au País Basc, ben, avètz les atabals e les txistus. Aquí avètz les tambors, lo tambor que fa la bateria, que rotla, aqueu que fa la bassa, donc, per la pulsacion, e puèi lo autboès a dos uèlhs. E donc, es un biais que marcha tras que ben, per de que s'entendi, e dins un temps ont n'i aviá pas de microfòn, e ben, aquò s'entendiá sens electricitat. N'aviá pas de besonh, mai aquí van pas bolegar, normalament van pas caminar, e van èstre rejonchs per sa chorma de dançaires. E de qué nos van presentar? Nos van presentar de danças popularas, de danças, la dança des viticulteurs, que dau costat de Besièrs pareis qu'i a de bon vin. Bon, sabe pas se vòu lo vin de Provença, mai i a de bon vin tanben. Lo sabèm, fan ròde la tèsta, d'acòrd. Ils nous présenteront ensuite, après ces danses populaires, des danses plutôt bourgeoises, la danse des grisettes, et puis la célèbre, la fameuse danse des treilles. Aquela dança que data de la Renaissença e que toti li gents dau costat de Besièrs dançavan per aculhir li reis, li monarcas, quora passavan dau costat de Besièrs. Es justament li colors de Besièrs que Sèrgi pòrta, valent a dire lo roge e lo blanc. Aculhissèm donc, per durbir aquel Cors d'Amor 2022, la farandòla biterroise Escòla Trencavèl de Besièrs en Lengadòc-Rosselhon.